Louis Dire, lecture apéritive. Lecture apéritive ! Tout le passé et tout l'avenir de Victor Hugo. L'être mystérieux qui me parle à 16h disait « Vivant, l'orgueil habite vos demeures. Il fait nuit dans votre cité. Le ciel s'étonne, ô foule en vice consumée, qu'il sorte de la paille, en feu, tant de fumée, de l'homme, tant de vanité. Tu regardes les cieux de travers, triste race. Tu ne te trouves pas sous l'azur à ta place. Tu te plains, homme, ombre, roseau, balbutiant, peut-être, et bégayant, que sais-je. Tu reproches le soir à l'aube, au lys la neige, et ton sépulcre à ton berceau. Tu reproches à Dieu l'œuvre incommensurable. Tu frémis de traîner sur ton dos misérable tes vieux forfaits mal expiés, d'être pris dans ton ciel comme en un marécage, et de sentir, ainsi qu'un écureuil en cage, tourner ta prison sous tes pieds. Homme, si tu pouvais, tu tenterais l'espace. Ce globe, si ta force égalait ton audace, s'évaderait sous ton orteil, et la création irait à l'aventure. Si ton souffle pouvait, ô folle créature, casser la mare du soleil, car rien n'est à ton gré, tout te met mal à l'aise. Ce coin du ciel est donc fait de plomb, qu'il te pèse. Oh, tu voudrais rompre le sceau ? Comme tu frapperais dans tes mains, ombre frêle, pour la faire envoler de sa branche éternelle, si la terre était un oiseau. Hautain, dédaignant tout, que ta nef vogue ou sombre, tu voudrais t'en aller dans le désert de l'ombre, fuir comme fuyaient les Hébreux. Tu dis, rien de nouveau, tu dis avec colère, toujours la même aurore, et l'étoile polaire t'ennuie, ô pauvre œil ténébreux. Tu t'irrites d'être homme, oubli, poussière, atome, d'ignorer quel épi tu portes, ô ville chaume, d'être une algue dans le reflux, de trembler comme un cerf qui sue une lionne, et d'être sous le ciel qui reste et qui rayonne, celui qui passe et qui n'est plus. Et de ne pouvoir pas faire avec tes menaces, avec tes doigts crispés et tes ongles tenaces, ta sagesse et ta passion, tes faux temples, tes faux soleils, tes faux tonnerres, tes meurtres, tes fureurs, tes crimes et tes guerres, un pli dans la création.